Bríanann seo le cúpla nótaí chuairt an Uachtarán Biden an Mheánoirthear míúil 2022. Nis cúpla rud a rá cim fágfuil sé tarlú, well, eagraíodh an chuairt, an taras seo, Jeremy Mhárta nuair a thug Rúis Stáit na Stáit Aontaithe Anthony Blinken cuairt an Mheánoirthear. Bhí sé seo go luath i ndiaidh tosú an chogaí san Úcrain, agus dearann go raibh éisigh Blinken gomach phleachas Biden a chuirte sa dionne sa Mheánoirthear agus breos le ag éirí gáin. Agus baineann an chuairt seo i bhír a haon ar nó le breos le i bhír dó leis a Rúis sort agus i bhír trí leis an Íaráin agus scag cimmuid na scéaltar sin ag an cúpla nóiméad. Tá Israel gan rialtas láidir. Hits rialtas Naftali Bennett as I chéile le déanaí, agus ina áit tá Yair Lapid tá cuisteach, agus ní iad tá rá gur politúir láidir é Yair Lapid, go déifin níor chúla mór an daoine trocht ar an tionchar go dtí le déanaí. Lár nach chatáin, seabhfuil leo gan America a bheithnán tionchar be imreos tá smachtháin I láidre bhaimiríis ach níor sin a chur stop leis an Íaráin. Mar sin. Tá Israel feiteach go dárlóir a cínte leis an Íaráin agus tá America ar cuairt chun tacaíocht a stócha a thuirt stoib agus rá leo go bhfuil cáirde acu thar dear go fúil. Tá an Arabpád, well, tá Biden na tuairt cuairte ar Israel agus an sin ar an Arabpádach. Agus le 7 bliain an nós, bhí cogad fíochmhar arsúil idir an Arabpádach agus an Íaráin. Go náfala sí na Stáit Aontaithe. D'aistrigh rialtas Donald Trump ambassáid Mheiriceá go Iarúsailim, rud a chur olc uafásach ar na Palestíní, mar ghlacrann sin leis gur bé Iarúsailim ardchathair Israel. Agus ar nó tá chuid thir Iarúsailim ní leis le Israel an chuid thir Iarúsailim agus ní cheart den Israel bheith ann. Sé, dúirt me go bhfuil an Íaráin éirí as an Conradh, well, tá na Stáit Aontaithe éirí as an Conradh óca. Agus ar nó tá cuidmhá Americánaí hiicim seo cin fáin. Nachtamánaí ach cáir mhóra SUVs agus trocannaí agus a léhéad. Agus tá sé cosnú $100 orb líon na petrol na áil agus tá olcorp dá réir, agus dar leo sé an tuachtarán Biden faoi deara na praisní seo a bheith gardú ní a sagam. Ní sainiolí mé ar chúrsaí eacnamaíocha idirnáisiúnta. Tá Joe Biden sághíseas na pobal bhreithanlaí, tá sigad damhna seo, agus tá toghcháin lár téarma I teacht sús. Níl 7 bhí bhain inis. Tá sé ag cosnú 100 milliún $, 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 100 milliún $,
Agus tá an caithfh orchar I dro na héití clé tá sagan bhfuil lucht na héití deise cho donna céanna. So sé tá Biden I ggéar bua cínt sa Mheánoirthear agus tionchar imreos an tóchan tá teachtasús. So sé dúirt me go bhfuil an policy frithphalestíne ceann céanna siúlaigh na Stáit Unithe agus a bhí riamh ach dá riada tá baí Joe Biden ag búla le Mahmoud Abbas Uachtarán na Palestíne I meitheal an mruach hir agus ní rud beag é sin tugann sé le fios go mreanaíonn America an mruach hir mar halamh well neamh Israelach talamh Palestínach ach ar nó siadam go maineann fatí sort mé seo rá man mé cínte siadam go maineann an brúach hir leis an well mar I deadam dúirt Joe Biden go rá sé couple bliain nó hin go rá sé chun díbeartach a dhéanamh de MBS ach idir an dálín sé MBS tá má réime agus Joe Biden híos ins na pobl bhreithinna agus san is seo Joe Biden capíonn sa lámh ag teacht chun na Harba Sádaí agus mar go bhaid don bhreosla. So sé atá ar caintear winter is tro nua a thuirt don dá hir in aontí bla bla sílim go siad gira an feallharú seo a chur sa stair. Ní sagam mu sé go héasca sin sin mar atá geisteach go. Rud a súntasach tá sé sin chéad uair a riamh a tharla etilsíirech an Israel chun na Harba Sádaí agus níor tharla le héad hena. Mar sin rud súntasach is sin gur cheart súntas faoi le thuirtstó. Léiríonn sé go maith an rud a chur iontas orm caithe gur tharla an cruinniú sin go ciún rúnda in siomra nach rá camera beháin mar muna bhfuil dul an mór tá chuirehain tilí ar Netanyahu agus furas ceantacha siadam. Now ba dhé policy na Stáit Unithe le fada nach darlócht normáú idir na Stáit Unithe agus in Israel go dtí gur aithin Israel flachas na Palestíne. Níor tharla sin go fóil agus tá muid a feiceáil normáú mar sin féin idir na Stáit Unithe agus Israel agus is trúir sin ach sin an síl mar atá ach tá lucht na Palestíne frustrathe agus an ceart go cháide agus ní dermad ar seo go cháide i ní feallhátá. Sé agus trí seo óie tá Joe Biden ag rá ghfuil se cho nervhí seach faoin Íaráin go mai sé ré má hagan an crúar atáne dul chun cogaí mar chun teacht a gosint ar an Israel. Bud a chuint iontas orm. Ní sagam an darlóir sé tá gealúintí mar sin tucaí ag na Stáit Unithe hena. Sé so tá go heifigiúil tá Joe Biden agus Yair Lapid chur forrógra cófáirtíocht idir líomhaintí leis an
taobhile. Tá conspóid agus géirchéim san Íaráin faoi láthir ina bhfuil an Íaráin báite má iad ar a glár núcleach ach sé Donald Trump a haring as agus chur smachtháin í Rúis, smachtháin í tubisteach an Íaráin. So tá na Íaráin is cosúil ará ní féidir muí na bheith hagan asamhse, tá muid ag leannacht ar éile ar glár núcleach. Agus tá mis iad dhéanaan an rud céanna. Aglaí gapan sibh gohfuil me ag duine argóna ar son na Íaráine, tá sagam dá dúrthain féin cuairtear na Íaráin gachseans go mbeadh me ag deir Erópa faoi cheann seachtaine. Tuige muid dearcadh go bfuil an